Yang baru hadir, anak-anak kami yang dapat apresiasi, karena waktu sudah tinggal 5 menit ya, segera ambil tempat. Week 1 sampai 24 sebelah kiri, week 25 sampai Jayanti di sebelah kanan. Horas, selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Binuji madebata nong mamasu-masu sude keluarga niaka ruas ni huriana, gabeboy hita marlas ni roha, mamuji pasangapong goar ni debata, di minggu pasapuluh sadahon, dung trinitas sadarion, minggu namarlapatan, hasitolu sadahon ni debata. Puji-pujian dohot hasangapon madi debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohoton di Purbadia. Di minggu pasapuluh sadahon dung trinitason rap mahita mamuji debata na mga lehon ngolu na baru di bagasan Kristus. Dada au be na mangoluin wain Kristus do na mangolu di bagasan au. Ia mangolu pe au nuaing di bagasan daging mangolu marhite-hite haporsiaun ning anak di debata na makakolongi au. Jala mangalehon dirina mongopok au. Alani sude mahita marlas ni roha mamuji guarna dabadiai marede mahita sia bukuede nomor 110 ayat 1 Solo
hite goar ni debata ama, dot goar ri anak Tuhan Yesus Kristus, dot goar ito di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon iba na tuho ale jolma, manangahan na dinggan jala manangahan na diluluan ni Jehovah siyan ho. Ima mangulahon, uhum sabing dohot holong ni roha di bahabasaon, jala marpangalaw haserepon maradopon de batam. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, sa lehon matuhami roha na tugu, na badia, pikiran na dinggan dot roha na ringgas, pasauton ulaw na dinggan. Sa lehon madamem tuhami asasonang hami mangulu di bagasan pangodiamim. Say marsigatong tuhatam mahami maradopon sa luhut musunami. Sa ramoti jala pargugoy mahami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tatangion mapati ni debata, ima pati palimahon sa hatu pati pasapuluon, songonon madidok disi. Patik palimahon, ikon pasangapam mudo na torasmu asa martua ho, jalalilin mangolu ditano na dilehon ni Jehovah debatam diho. Pati paunapon, unak ko mamunu, pati papituhon, unak ko mangalakup, pati pawaluhon, unak ko manakko, pati pasiyahon, unang oloho makatidakon hata na sututu, maralohon donganmu jolma. Pati pasapuluhon, dang jadi halingan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi halingan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposom bawa, manang naposom buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ima sahatna rap mangidugugo mahita sian debata lamang ulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoy mahami mangulaw na bar tu patik mi. Amen. Mari de mahita. Tatopoti marusata martangiang mahita.
Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurong, na pungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mga saon hatigoran nami, dada mga saon asini roham na gudangido, saya si maroham mi da sadok bangso nami, saya sama dosa nami sa luhut na, saya sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangahalaw nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sisan ni dosa. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tusura rara dosa muna songon abit bunga dadap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon madi debata na dikijang. Amin. Mari demahita. Tatangion mahata ni debata turpu epistel di hari mingguon imana tersurat di Pesalmen 34 ayat 1 2 tajahama secara responsoria. Ede sia si Daud uju na lelean ibana di palua do di jolo ni Raja Abimelek na palahon ibana gabe muli ibana. Pujiokku ma Jehovah sifat-sifat ni ari, saitong ma puji-pujionna di bagasan pamangatku. Jehovah do pertanggol rohakku, begiokku lo diakan nadangol ibana, jadi lasma rohakku nasida. Dongani hamu maau pasangapon Jehovah, rap mahita patimbulhon goarnai. Hulului do Jehovah jadi dia lusi mau jala di palua sian akka hagogotan sudena. Jojo don haramel. Gabe ditangihon Jehovah jala di palua do ibana sian hagogotan sa sudena. Marsaro do suruan di Jehovah humaliang akka na makabiari ibana jala di palua nasida. Ido sahatna. Martua do akka na tumangion hata ni debata jala na upioksa. Amin. Mari demahita. Mari
tidakku ma porsiao tai songon na tidakku ni dongatta sa porsiao di sadok portibion rakma hita madok. Au porsea ide bata Jehova ido ama parbu dan suasa dosa. Na tu mapalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata Jehova na sasadai ima na tubuon si Maria na gabi-gabian sandora todi parbadia adoran saubuan. Ido tuhata na tumangihon na bernit di pangulum ni silatus na manai terpajal do ibana di hau di persilang na tuat na mangulu di ari patuluhon na sugu la hundul amanai pargugu na suatu dosa di sima ibana sugut manguhumi alak na mangulu do namate au porsea ditodi parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia do tiasa ni dosa do diatai mandok mula mangulu sugut do dia nguluan na sora sudah amin tabige matiting. Shalom. Selamat hari Minggu bagi kita semua. Dabegema diting namasa diriatta di bagasa saminggion. Naparjolo goar ni minggu sadarion ima minggu pasapulu sadahon dung trinitatis lapatanna hasitolu sadan ni debata do topik minggu ngolu nai baru di bagasan Kristus angka Romai 2 dikting nama ragam na parjolo parmingguon keluarga sadarion minggu tanggal 10 Agustus 2024 tapatupa do parmingguon minggu keluarga diganuk parmingguon jala papungon peleat do keluarga marhite amplop naung disagihon tu keluarga marhite wik uhud di parade do di pitu masuk gereja ima lao haperluan tu dana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 lalu rapsaudulan ma nasa keluarga jala masot ma jolo permingguon sikola minggu remaja dohot par guru malua tapasat ma pilihat sada A dohot sada B adoran jamita jala pilihat paduaon dohot pilihat keluarga marhite amplop di pasat tujolo dung sipul jamita na paduaon panitia tahun okumene perjamita tamu dot pangebation huria A. Sadarion minggu tanggal 10 Agustus 2024 diundang panitia tahun okumene inklusif do perjamita tamu lao pasahaton hatani Tuhan ni huriata HKB Tangerang Kotaon ima pukul 00 WIB amang pendeta Ferdinand Tambun MTH Sian Gereja Persekutuan Umat Kristen Harapan Kita Manangpok Tangerang dohot pukul 10 WIB pendeta Marudut Lubanggal STH Pareses HKI daerah Pitu Pulau Jawa Bali Kalimantan. B. Di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024 borhat do sebagian panitia tahun okumene inklusif rapdohot paduan suara Gita Sarapim lao mengibati huria gereja persekutuan umat Kristen Harapan Kita Manangpok Tangerang nani uluhon ni pendeta Amang Maridup Purba MTH Uhud pasat hatani debata di parmingoni di pasu-pasu Tuhan ma ulaoni napatuluhon parningotan hari kemerdekaan Republik Indonesia di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2024
ima hari kemerdekaan di Republik Indonesia na 70 tahun. Laho makalasoni di patupa huriat tado upacara bendera na maringanan di lapangan parkir ni gerejata obartusi a dipangido tusude ruas dohot parhalado laho madohoti upacarai akka bawa mamakke baju naubotar salawar nabirong dohot dasi narara jala perempuan mamakke baju nabotar rok nabirong dohot pita narara. B. Upacara di Patupa mulai pukul 8.00 WIB maringanan di lapangan parkir gereja. C. Sudah namar tugas di upacarai dohot akka peserta nunga sahat pukul 7.30 WIB. D. Merdomu tu perningotan hari ulang tahun Republik Indonesia masohot majolo sude pakowasion tuaka punguan kategorial. Napaupaton latihan dot gladi bersih upacara 17 Agustus 2024 di hari Senin tanggal 12 Agustus 2024 pukul 10.00 WIB di Patupado latihan petugas upacara 17 Agustus 2024 jala di hari Jumat 10 Agustus pukul 10.30 di Patupado gladi bersih maringanan di pelantaran parkir gereja. Di Pangido matu sude patugas upacara asaro madohoti ulaoni. 5. Ruas Natabba Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2024 nunga gabe ruas di HKB Tangerang Kota ima keluarga a. Amang Agus Manupak Purba do inang diana penggabean rapdo tolu halak yanak kona ro naro sian HKBP Pardomuan Horisan Resort Simamora Distrik Sapulonom Hubang Habisaran nasida maringanan di Gang Al-Muhajirin RT 2 RW 10 Sada nomor 20 lalu energi Sadapitu 52. B. Nyonya Sibarali Betty Siaturi Naro Sian HKP Petojo Resort Petojo Distrik Walu DKI Jakarta nasida maringanan di perumahan Alam Indah Blok J Opat nomor Sada Cipondo Wik 12 energi Sadapitu 5 tolu. C. Amang Charles Hutagaul do inang Dewi Sinurat Narosian HKP Sinapang Resort Adianangka Distrik Onom Dairi nasida maringanan di Kelurahan Tanah Tinggi nomor 10 Sada RT Walu RW Tolu energi Sadapitu 54. D. Amang Adek Dona Manik do inang Giopani MS Saragi Narosian HKP Subul Berapu Resort Sidik Kalang 5 Distrik Onom Dairi nasida maringanan di Gang Mede Tolu Grendeng Kecamatan Karawaci Wik 10 lalu energi Sadapitu 55. Nasorang di basa-basa tuatado sada dakdanak bawa di keluarga ni Amang Heru Pajar Setiawan Haloho do inang Mei Prida Sirait na di hari Kamis tanggal 8 Agustus 2024 Wik 34 energi sada kosong walusia ipasdo natorasna rapdohot dakdanagi. Pitu. Ruas Napidda Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2024 nunga pidda huria keluarga Amang Palar Silaban dot inang Melisa Yepi Yanti Manulang rapdot 2 halak yanak kondasida sian Wik 36 tu HKB Ebenezer Resort Parung Ebenezer Distrik 20 Despos Kap.
angka Roma Itolu, koinonia pelayanan persekutuan. Nomor sada, Pangebation Huria, Mamuka hari Sabtu, 1 Minggu, tanggal 10 Agustus 2024, Borhat do Punguan Seksi Lansia, Mangibati Huria HGP Tanjung Karang, Resort Tanjung Karang, Distrik Tolu 22, Lampung, Nani Uluhon, Amang Pendeta Maridu Purba MTH, Tuhatama nama masu Perdalanan Nasida, Diakonia Pelayanan Kasih, Naparjolo, apresiasi siswa, mana prestasi dohot bantuan pendidikan. Sadarion Minggu tanggal 10 Agustus 2024 di permingguan pukul 10 WIB marhite seksi pendidikan di Patupa Huriata do pasahaton bantuan pendidikan dohot apresiasi manang penghargaan tu siswa-siswi sian kelas sara saat tu kelas 12 SMA tahun ajaran 2023-2024 peringkat sara dot tolu di kelas di Pangidoma tu sudah siswa naung terdaftar asaro didiki pasaton apresiasi manang bantuan pendidikan molodang ro gabe mulak ma tuhuria dana apresiasi manang bantuan pendidikan ini. 2. Ucapan selamat Pultamer Perhalado do sude ruas di Huria pasahaton. A. Selamat ulang tahun hatu tubuh dot ulang tahun pardongan sarepeon tu sude ruas ni Huria nang marulang tahun di bagasan mingguon. Anggiat ma gajang umur hipas pamatang jala tugu hapor seaon di bagasan tuani. B. Tu sude akka ruas na di bagasan parsahiton anggiat ma dileo tuata hahi pason. Songonima tikting di mingguta sadarion diaka tikting naso di jahaon bohima tajah di buku acara digital molo adong akana hurang tekas di panuratonon dot di pajahaon boido di patakas tu parhalalo wiktabe manang tu sekretaris ni gerjata ditiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tuatama pakobuasion ni huriata jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas lau patu paon akaulaon ni huria bain sangat ni goar ni tuata horas. Mari demahita uhut pamupilian sada A dot sada B. Soy no las llamas
Dameni debata nasumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate, dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Hatane debata, jamita di Mingguta Sadarion, di Minggu pasapulu sadahon dung Trinitatis. Natar surat di Efesus bidu 4 ayat 25 sahatu ayat 32. Hujah hamadihita. Di baheni bolokok kamu gabusi, hatahok kamu ma nasitong ganup tudonganna, ay ruas dohita sama hita. Ia tarimat camu unang mardosa, unang masanga mate mata niari somitop rimas muna. Unang pasiat tamu sibolisi, naung manakoi unang be manakko, mula-ulau maibana, tangan naima sumari hongoluna, asa adong lehononna tu nahurangan. Unang maruar hata nabusuk sian pamangamuna, naeng ma nadenggan natau padenggaton nahumurang, asa dapotanuli naubegesa. Jala unang ma arsahi hamutod di parbadia ni debata, naung disahapon tuhamu tuari haluaoni. Dau masyak kamu nasariting niroha dohok muruk dohok rimas, nang hata songgak-songgak doho icak-icak,
songoni nasa hajahaton. Alai gabe nabasar mahamu samahamu, akka parasiroha masih sesaat dosa mahamu, songon panesa ni debata di dosa muna di bagasan Kristus. Ido sahatna. Hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Namar minggu dohita noeng rap dohot keluarga secara khusus. Rap dohot akayana kota na berprestasi, dohot na gale lemah ekonomina, anggiat marhite huriata na sida semangat jalabui didungdung sikolana marhite pangurupion ni huria. Adong 175 halak noeng yanak kotao. Halahomma generasi penerus ni bangsota secara khusus generasi ni huriatta tujuluano. Mungkin anak-anak sekolah minggu ini pasti mempunyai cita-cita. Cita-cita bisa diraih dengan tekun belajar, berperilaku baik, dan rajin beribadah, berdoa. Tuhan akan mengabulkan cita-cita kalian. Anak-anak sekolah minggu saya tanya dulu, di antara kamu yang 135 orang, apa cita-cita kalian? Siapa yang bercita-cita tunjuk tangan ya? Menjadi presiden, tunjuk tangan dulu. Oh, dia ya, yang dekat inang boru si tanggang, pahupu do inangi. Bagus. Ya, manang na presiden ni persahapen no, rupani. Manang na presiden ni negarata, ya, bisa saja. Ise hamu namar cita-cita menjadi supir kontainer. Wadang adong, ayah husuk kupahupu apa cita-citamu supir kontainer rina, doh supir ekskavator, orang di bereng jago gabe cita-citana. Saya tanya lagi, siapa yang bercita-cita menjadi pendeta? Menjadi pendeta, wah. Tangadong ate. Ay memang borak dapat di tahun. Itu dah. Ikut dipersiapkan do dirina. Tapi menjadi pendeta, kalau dia dengan ikhlas mempersembahkan hidupnya menjadi pelayan Tuhan, Tuhan akan mencukupkan hidupnya, kebutuhan hidup jasmani rohaninya. Tidak lapar tapi tidak begitu kenyang, biasa-biasa saja. Ya, jadi anak-anak kami sekolah minggu di minggu keluarga jam 11 ini, kami orang tua, kakak abangmu menjadi penopang lewat gereja kita, mendukung apa cita-citamu. Giatlah belajar. Yang dikumpul di sini, yang mendapat apresiasi ranking 1, 2, dan 3, ya tentu kalau di Banten ini sudah hebat itu, ya, mendapat ranking. Berarti gereja HKIP Tangerang Kota memiliki aset generasi penerus yang pintar-pintar dari tingkat SD sampai kelas 12 atau SMA, 135 orang. Amin. Amanginang taudutima jamita di minggutta sadarion. Ima taringot tu ngolu naibaru di bagasan Kristus.
Hidup baru merupakan inti pemberitaan dalam kitab Perjanjian Baru. Dalam kitab Perjanjian Baru, yaitu tentang pemberitaan Kristus, Yesus Juru Selamat manusia, yang telah menebus manusia lama yang telah jatuh ke dalam dosa menjadi manusia baru oleh Kristus. Manusia yang tak berharga, yang tak berguna, yang tak berarti, oleh Kristus dijadikan menjadi manusia baru yang mempunyai nilai, yang berharga, dan mempunyai masa depan yang cerah. Dulu manusia berdosa yang terasing, kini oleh penebusan Kristus kita menjadi manusia yang hidup dalam anugerah. Oleh dosa manusia telah kehilangan kemuliaan Allah, namun di dalam Kristus kita diciptakan menjadi manusia baru. Amanginang macayuli tarisihi jojumolo turpukon sian tulu ayat di jolo ni turpukon 5 ayat 22 sahatu ayat 24. Taringot tu tangga-tangga parange nai baru. Ahado nai baru. Di ayat 22, tanggal honjol mana buruk, pangalaho na jolo. Tudos doi songon namaridi akamanginang. Jumolo tatanggali pakaian naung rotaki, naung kotori. Ipe asamaridi kita. Dungi napaduahon pai baru diri di bagasan toddi 5 ayat 27. Dung tatanggali nakipakyatay dungi maridi mahita, dungi marsabun, marsampo, dungi marsikat gigi. Ditanggali narotaki sian pamatang. Dibalokon akan asohasiai. Nama bahen sahiti. 5 di ayat 27. Dungi napatuluhon selukon jolma ne baru. Duksidung hita martapian maridi tasolukon mapahean na iyas. Na baru digosok. Manang nalayak pakai. Asa tabu pakilalaan. Ima gobaran ni tanggalhon naburuk solukon na baru dungi marpangalaho na baru. Marhite turpukona manginang di jodo hita asa marngulu na baru di bagasan Kristus. Songon ruas ni Huria, ruas di Huria Efesus, namar haroroan sian ragam ni latar belakang suku, pendidikan, dohot ekonomi, ala di bagasan Kristus do nasida nasahuriai, nakpe maragam haroroan ni bangso dohot pendidikan ekonomi, alainung ngasada nasida di bagasan Kristus. Dangadong be istilah au Kristen sian halak Yahudi, hami marsunat, hamudang marsunat dang. Nasa nong tardidi tu bagasan goar ni de bata ama anak dohotod di porbadia, nung ngasada be gabe ianakkon ni de bata, naung nihokop, naung pinalua ni de bata, marhite anakna Yesus Kristus.
Nunga di loha Jesus akka tonani opu nang dorpi parholangan nabui paholang nasida. Ay ganup naung tardidi tu bagasang guarni debata ama nunga gabe sa marga. Nunga sa bangso. Marga ni Kristus. Bangso ni debata. Na porsea di bagasan debata ama anak dohotod di porbadia nunga gabe sa pakilalaan. Amanginang dinatadalani tangga natului di simahita talup marngolu na baru di bagasan Kristus. Dada ala pabahenan ni jolma sadiri alai ala ni Kristus do. Laosima hapataran ni ngolutta naso mangersahi toddi parbadia songon na tersurat di ayat 30. Sude hapataran ni ngolu na baruon dada holan ruhut parduru ni jolma. Alai na manupak dotu akadongan manang di luar ni diri ni iba akadia mai diguari na parjolo. Balok kok kamu gabus. Hatahom ma nasitong dinna di ayat 25. Dan adong gabus di diri ni Jesus. Alani ganup akka na mangihutto Jesus di pasiding magabus. Alay hasitongan madiulahon. Ay parhasitongan do Jesus. Nasa namangulo di bagasan ibana ikot di hagigihon gabus. Alay girgirma makatahon hasitongan. Alania kamanginang tahutam taratema si makudap na sayolo makatahong gabus unang sugo manang suga hatsit begion ni si pareon. Na manegay pamatang ni Kristus do jolma molo sayolo margabus. Alay na pauli-ulihot sa do manang pauli-ulihot jolma do na makanguluhon hasitongan. Hasitongan ima paheata dung tasolukon jolma na baru. Marhasitongan di parange di padohan doho di sita-sita na hobar tulomo ni rohani di bata. Bagi anak kami, anak yang berprestasi, jangan berbohong atau jangan mengucap saksi dusta. Itu ada dalam titah yang keberapa yang diterima Musa dari Tuhan. Titah keberapa jangan menjadi saksi dusta. Berapa? Titah ke-9, patik pasiahon. Jangan menjadi saksi dusta. Unak ko makatidakkon hatana sotutu. Maralohod dengan jolma. Adong do di lapatan ni patik pasiahoni di dok. Siapina dodongan moloso. Siapina dodongan moloso takas dope binoto salana. Mga pinidang bukan berarti manolopi. Alay unang pitor nyultop pon dipon di salah tapi belum tahu kita kebenarannya. Dungi didok musi akan adenggan-denggani do si pabuabuaon. Lapatanna hita akka manginang lumobi na toras maradopon akayana kota. Ala danakon apalagi si kolaminggu dope. Aha ni sohalhon tu pamangan nai idot terdibodut. Dak pun agak jang rohana mamikiri ay siya langod do manangdang. Cocok do otu pamatakku manangdang. Holad dilehon na toras nai itor dipangad do. Alani i nadenggat-denggat do si sohalhonoton, si pasahaton, si pabuaon, si memehonotot tuak kayanakon. Molo adong do di si nasolomo ni rohani debata nakpesitong takpola pa buah-buah ni isarani adong halak na asing manakko tohodo manakko alai unak pola say pinabuah-buah tu yanakkon
si pola manakko unang attoi ida unang jonokko tusi dang si pabuaon ahado dampak ahado resiko ni manakko manang margabus. Anak sekolah minggu, jangan berbohong atau jangan mengucapkan saksi dusta. Berbohong sangat berbahaya karena menipu dan memperdaya manusia. Noaing na lagi viral, lagi diwartakan, diberitakan, bahkan live, ima taringot tu si Saka Tatal. Ate. Molositong doi orang yang tidak bersalah diponis bersalah dan dipenjarakan telah dijalani bertahun-tahun atau hampir 8 tahun. Karena ada saksi yang berdusta, berbohong, menyebut dia membunuh padahal dia tidak ada di situ. Kalau itu benar, dan Nabi Noto be hazahato nijol manasongoni. Berdusta, berbohong adalah dosa besar. Karena itu katakanlah yang benar. Jangan katakan yang tidak benar. Karena itu adalah dosa besar. Jatuhnya manusia ke dalam dosa adalah akibat dari siasat iblis. Bahaya dari berbohong adalah meniadakan kebenaran. Adi botohodo uban na dioray hodang mangalang parbueni hawon. Asa tudus dohot debata. Alani dioray ma. Uji ma, alang ma. Asa dus so dohot debata. Itulah rayuan. Hapedang adong didok debata. Molo dian langi asa dus dohot ibana. Gariada dipatihi do molo dian lakosya parbueni hawi say namate doho. Itu kebenaran. Alay dangi di dok sibulis tu si Adam dohot tu si Hawa. Yang enak-enak dari babua. Tudus mahuan no dohot debata inna. Jadi siasat iblis mengajak atau merayu orang supaya berkata bohong. Bahaya dari bohong adalah meniadakan kebenaran. Namangihut unang tarimas gabi makorhod dosa. Pangarimason masa ala nadipasiat do sibulis itu bagasar rohana. Dipaluas sibulis mangarajay ibana gabi pangarimason ma. Didok nakkiningan unang sangamate mataniari somitop rimasi. Dang namarlapatan adorak somitto mataniari boy marimas. Dang unang paluas, unang tapasiat sibolis na manggitali na makkohari rohatta asa gabe tubuh rimas asa tubuh muruk maradopon akkahalak na asing. Nanidok na hatok ma di paobun, di pasohot rimasi. Aidang marlapatan say muruk, pangarimason, riting niroha, songgak-songgak nang icak-icak. Unang marsalpuan akahata na sumarparangko. Ay ala ni namuruk, ala narimas, olo do marsalpuan pinaddohan hata. Hape duksa dari iba, bah ay malubihu do hape hatak kunakin ninna. Alay dang tertaik be. Ido ubain na ido Apostol Paulus madok Kuria Kolose, saitong malabok hatamu songon nasiniraan. Asa boto omuna alus napatut sidohono muna tu akadongan. Hendaklah kata-katamu senantiasa penuh kasih. Jangan hambar sehingga kamu tahu
bagaimana kamu harus memberi jawab kepada setiap orang. Jadi di halakna pangarimason na tarmuruk moldo jupang hata na labok. Ikon na paubun rimas do, ikon na marhalabohod do, dungi botoma tutur kata aha sidohonon tu na pinaingot yang dinasihati manang naniajaran molo juppa pangalahon na hurang denggan nasihati dengan kata-kata yang teratur, yang lembut, unang pangarimas-rimason. Namangihut unang manakko, ringgas mula ulaon. Jangan mencuri. Itu hukum keberapa anak sekolah minggu? Ke-8, bagus. Mencuri, ia itu mengambil, menikmati yang bukan miliknya. Milik kita, apa yang ada kita miliki dari jalan yang benar, itulah nikmati. Kalau itu bukan milikmu, jangan ambil. Unang buat, nasa nama buat naso artana, naso milikna, panak kodoi. Nanilehon ni debata tu hita dia ma. Aha maulota. Dia ma dapat tita sian ulau ni. Ima taparhanalom, ima tahangoluhon. Lobi siani nunga maralo tulomo ni rohani debata. Baik dia kaulau tabe, di karijut tabe. Molo ima di lehon majikata, balajota, gajita, ima parhanalom. Unang tapi kiri dalam na asing na solomo ni rohani debata, pasuk-suk koni. Ai nasa namar dengga basa di rohana, alai dang sian dalanna, isarani na korupsi ropani. Korupsi itu mengambil yang bukan miliknya, tapi itu adalah milik orang lain. Alai dipakai mardengga basa, marasiasi, menolong, manang, menyumbang. Tudos dei tuhalak naung mate, mangulu pamatang na alai todina mate. Manang didok depe, tudos may songon bakke namardalan. Holan paimahon tos nama hosana. Lapatan ni dang marlapatan halak na menikmati yang bukan miliknya. Ay napaliahon debatadoy. Mangula ulaon ima sada ibadah na macay arga. Na mula ulaon do boy marpanarihot tudongan. Napadot, naringgas, napuhut mangulaulaon, molo dapok na parbuis siya ni, debata manarihon ngolu ni na mangula, alay siyan parbuwe ni nani ulay, ikon buhay do hita manarihon dongata. Jala ido na marlas ni roha na marpakorhon pasu-pasu pangurupion tudongan. Nasyadalan na rota jalo, dungi taparhanalom may deba, deba mangurupi akadongan. Deba manarihon akka pasikolaan, narikot dia kasikola ni ianakon. Doho ragam ni akka ulaon naringgan. Na mangihut, unang ruar hata na busuk siyan pamangamuna. Di ayat 20 siya. Dua dotad dan ni hata naso busuk. Dua tadda ni hata na so busuk. Na parjolo, tau padenggaton na humurang. Dang lammanegay manang palumlapon. Masegay songot turtur. Manang rayap. Isarani di
bangunan nasian hau dicat bagak sial luar HP di bagasan nungadong rayap berengos sial luar bagak HP di bagasan ngamaturtur sudah rapuh daksongoni hata na dengan manang hata nasobusuk alai hata nasobusuk ima na memotivasi na tabube giyon ni dongan nagbegesa manang ima na mangapoy mangapuli na mangalehon hatutugu ni pakilalaan jupa marsak ibana taleon hata pangapulion ido hata nasobusuk dong isa danay hata nasobusuk tau dapotan uli nagbegesa dang pahaciton manang mangarsahi rohani dongan ay gudang do halak manaliki hatana labok idok alay manurgisi makkapiton manggojapon molo na songoni hata na busuk doy alay molo hata na so busuk na paduahon paneakon pakilalaan ni dongan do dang manggojapon dang menekan alay halak naung isarani na marlea ta apoy ta patidang ta pajongjong nasida ta semangati gabe niyang pakilalaan moloro akan adok di tahun ibana tampil Roma hita ma pasahaton hata nasobusuk napa hehehon semangat manang mangalehon gogo na baru tunasida ido ban na saya didok joloni dila bibir asa nidok hata pantas dodo honokku hatawan tudonganom manangdang jolo tapi kiri ahasido honotta ido maksudna unang asal dipadok ido na didok na di ayat 20 sia unang ruar hata nabusuk sian simak kudapta naparpu dia manginang gabe nabasar para siroha nariringgas marsi sesa adosa naking di ayat 22 ngolu na baru patardoi di ngolu na rosu na denggan marparsauran dohok dongan jala hobar tu tahun 2024 tahun ikon inklusif manang terbuka tu sudah halak dang mamiliti dang eksklusif dipiliti mardongan manang makaholongi orang-orang yang tertentu nasa naung marroha na baru marngolu na baru ala Kristusi tu sudijol madohita marparsauran nakso sa ugamo dohotita ikobahenot tanadengkan nang tunasida hita na porsea di bagasan Kristus taboto do manibangi dia na denggan lomo ni rohani debatasi ulotta manang dia na solomo ni rohani debatasi pasidingotta ikko nakwatta do nakso sa agama do hotita molarong na denggad di ulahon nasida poido hita mamilah-milah manang nakso sa ugamo sa haporseao kita do nasida daksala hita mabahen na denggat tu nasida kita menjadi garam nagabe marpakorhon hatabuon haulion di ngolu ni naso sahapurseao dohot kita anggiat marhitei dohot nasida madai pasu-pasu ni di mata natajalo mereka juga ikut menikmati kita menjadi saluran berkat gabe pasu-pasu hita tu na humaliak kita ringgas masih sesaat dosa dada manipan huhut papungu-pungu salah nidongan dang ikut saya di jam 00 hita masih topotat dosa di tanggal 1 Januari jam 00 akka hahurangan nasa tauno di papungu-pungu hari tahu baru may masih topotat salah dan
Unang tapayain iyan tapasobu-sobu mian hasalaan hahurangan nidongan di bagasar roha. Ay makorhon sahi doi di hita. Jala pakorhon ni hita pedang bahagia. Boy gabe modop pita pamatang bostang alay si malolong say bolang dang nok. Ay sa niingot-ingot matong hata ni dongan. Apala songoni madohonon na tuaw. Nga na tua-tua aw. Aw do na salilingot pasikolahoni. Pulut ni rohani madokot tuaw na sohasea. Molo say ido tapa ingot-ingot. Boy do hita gabi susah. Adong do tiruan dia mata na tua-tuay. 2 bulan na nama ibana Presiden Jokowi. Apapun sindiran-sindiran orang, dia tetap bekerja, kerja. Dan dia bati akahata na hurang denggan na dipatinggak ko tuibana. Dangi mga bati atau mengurangi semangatnya. Jadi nak peso sa hapor siyaw kita dohot na tua-tuay. Alay songonido nang gobaran ni anak Kristen. Kita jangan hanyut karena kata-kata perilaku orang yang tidak berkenan di hati kita membuat kita tidak bahagia. Ikut barani do hita jala ikut do hita manal puhoni. Wahado carata laho manal puhon akka hata-hata manang fitnah orang lain kepada kita. Wahado bahenotai. Jalo ma Kristus naung mabuang ngulu na baru ay songonido Jesus da. Ali amang salpuhom ma dosa nasiday marpamuati marohamida dosa nasiday aydang diboto nasida aha nabinahen nasiday. Itu imang ngulu mihanak na porsea di Jesus Kristus. Tung sitong ta kebenaran kita molo ditinggangi di palea-lea halak kita hapedak songonita ulahon didok kita panakko didok kita pergabus hapedak taulahon ni justru dak pola pasiatot teturu hatta ya dong dipadok panakko au pergabus au alaidang adok kulahon ni ya ngapain susah. Halak na mangulahon hajahaton na unang diida halak loja do ibana manabuni honi makukupi unang tarida. Alay halak na burjuroha dang diulahon hasalaan akan adenggan hati gora do diulahon ibana di goluna nang marado perdongan na tapi masih ada fitnahan sindiran anggo sotohodo taulahon hajahatoni unang tapasiat turo hata ni sibulis na manggitali ay siga do hita bahenon ni dosa na may iba na may dangaw songoni dangadok kulahon na nidok ne iko songoni do hita kamangina na pungudison di pasu-pasu tuhatta ma hita nunga di paibaru tuhatta marhite Jesus Kristus naung rade rotu portibion mabuan hay baruon asa marngolu na baru hita di bagasan ibana hidup baru dalam Kristus pasti melakukan berbuat kebenaran tidak mencuri tidak berbohong berdamai mau saling memaafkan dan juga manarihon, peduli kepada orang-orang kecil, manarihon akadonganna akanamekmet, asarap marsaulihon menikmati pasu-pasu ni debata. Amin. Martangyang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam, di bohaliho hami, marhite hatami, asa marpangalaho na baru hami.
Hubolok ko kami ma pangalahon na buruk ala dosay. Hupayat kami diri nami marhite hatam. Jala gabe marngulu na ibaru hami hobar tulomo ni roham. Marparange nasitong. Mangulahon habasaon. Masitopotan sala. Molo adong na hurang lubi saling memaafkan. Molo adong na paroa-roa mangarsahi hami. Homa Tuhan na mamudai mamakulingi na sida. Unang palawat sami palawatson akahata nasodenggan di roha nami ay mabahen hasisega doy di ngulu nami. Gabe makorhon hosom dendam dohot paholakok kami sian ragam ni akapardonganon. Ale Tuhan, saya jari mahami mardongan. Marhite holongmu naso marpili songoni manak kami masih haholongan. Nasa na radi rohana makkaholongi donganna ido nataruli pasu-pasu. Pasu-pasu mahuriamon khususna ruas ni huria HKBP Tangerang Kota. Saito pama rohana ias namar hasitongan. Asa masih rupa kami. Molotong adong na hurang lubi di parsaoran nami, ditongani keluarga, ditongani huta, dinahumaliak kami nang ditongani parsaoran di huriamon. Ala terbatas dohami. Ajari jalapatau mahami, asa saling memaafkan. Idolomo neroham. Jala ajari hami marhatana lambok. Asa une bongot hatam nang pangajarion. Tu akka nahu haholongi hami. Saya pasu-pasu masudi akka ulaon nami di balian nang dihuta bahen marparbue. Siani adong hangoluhonon nami di daging nang ditod dinami pe. Nang pakyon nami manarihon akka dongan nami. Manarihon akka nariko ditongani keluarga khusus na akka yanak kon na masikola. Mula dong jumpa ditongani keluarga ruas ni huriam. Na marsak martutukian ala ni gudang pergumulan na ni adupan na urupi na sida. Suak songonima nang akka ruas ni huriam na marsahit di rumah sakit nang dibagasna pemulihan daoni pasu-pasu na saubat na pinakkena. Ragam tahe Tuhan na huadupi hami di ngolu pardagingonon. Hurupi mahami asa mangasahon hay baruon na binuami hami. Makanguluhon nasaragam ni akka na huadupi hami. Unang gabi di dodoni arsak, dohot asa gabi serep hami jumpa taruli hami di lasni roha. Orasi hami saluhutna, sian nasa dosa pangalausion nami. Secara khusus, yanak kon nami na berprestasi, sian kalas sada SD sahatu SMA, sai pasu-pasu ma nasida. Lehon toddi hagir-giron marsiajar tujuluanon asalam tupis tarna nasida. Marhite hapis tarani nasida bui mangatusi dia dolomoni roham si ulonna. Dohot si pasidingonna na solomoni roham. Jala denggan masa depan nasida tujuluanon. Songon generasi penerus di huriam nang di bangso nami. Asiroham ahana sinita sita nasida sian hamek metonna. Patulus mai Tuhan hobar tulomo ni roham. Jalo matangiang nami na husobahok kami di bagasan goarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
di hamua manginang hita napungu di son husosohok kami majo molo pengalaman nami na saliling naon molorong acara setelah jamita pitor segudang pitor mulak hapedak pola sadia liling nai beniani jadi unang rumar harorotta marsobba hita tu debata marhite fotum introitus dungi ikut taruli do hita di pasu-pasuna lapatanna jolo ditutup maminggu asa mulak be ido asa sikop parmingguan taruli di pasu-pasu ni debata nuaing tauduti ma amanginang pasahaton jolo tapasa ma apresiasi tu yanak kota ipi asa marede marpiliat tu jolo hitan non dohop pilihan paduahon. Hupasahat tami ma tu seksi sikola minggu. Lah hupasahat ton majuhon akayanak kota nama jalo apresiasi. Shalom. Maulia tema di Tuhata, maulia tema secara khusus tuamang padita nami yang pang padita resort, padita sabare manulang, songoninang situa HKBP Tangerang Kota, di pertikian na pinasa mutu hami, ima seksi pendidikan. Damang dainang hanggi pinaribot nani holongan, di pertikianon las tutur hatta. Ala rap saudula dohita tutu dohot akayana kota natapajaga rapala sadarion udul di jolo ima akayana kota nanaing majalo si palas niroha ima sian huriata perlu do tutu paboto honon nami molo dibaga sa taonon adong matutu dua bentuk nanaing si pasahato tuya akayana kotaon na perjolo ima apresiasi pendidikan secara khusus may tututu akayana kota kelas 1 kelas 12 SMA tahun ajaran 2021-2024 ranking 1 ranking 3 napa duahon ima songon pangurupion tu akayana kota naiko siurupon jadi adong matutu dua kategori maribar matutu molo dibadiko tahun nasalpu mulu mangihut to tahun nasalpu adong matutu 180 halak anak kota na berprestasi alai tutu di bagasa tahun ini ima ranking sada 1 ranking 5 alai tutu puji Tuhan sadarion pungudo anak kota 110 halak ranking sada 1 ranking 3 sengaja do tutu tabain ranking nai lam geleng asa kompetitif. Jadi nuain nang sipasatot tamai masongon perbuih holong ni huria. Takas dututu dohdon nami mulu tahun nasalpu ala tulis dona tapasato ya kada kota. Ala itu tu hobar tu aka diskusi dohat akan atoras songoni nang donga situa do seksi pendidikan mulu dibaga sasatonon rupiah ma tapasahat. Atong di dok rohanamin yang uliotik gudang susadia naboy di pasat huria gudang tutu dang pola si pujion otik dang pola siataan balas marhatta anggia matutu gabe pasu-pasu tua kayana kota total sadarion nanaing majalo si balas niroha tua kayana kota parsikola obartu kategori nani totopon ni seksi pendidikan 125 halak. Noaing tutu jahon nami ma, kami persilakan kepada Kak Berliana untuk membacakan anak-anak kita dan setelah namanya dibaca supaya langsung maju ke depan sesuai dengan nama yang dibaca. Kepada Kak Berliana kami berikan waktu dan kesempatan.
Shalom untuk kita semua. Bagi adik-adik kami yang nanti namanya disebutkan, boleh segera maju ke depan ya. Kita mulai dari week 1. Cinta Widya Saragi, Hana Pasaribu, Citra Gulo, Mika Sibarani, Valentina Silalahi, Krisyanto Jackson Sihombing, Tiara Panjaitan, Stephen Parapat, Stefani Parapat, Angel Teresia Samanta Simarmata, Vanessa Napitupulu, Joshua Manurung, Catherine Manurung, Natania Manurung, Tio Manurung, Dita Nadeak, Rose Siregar, Sheryl Artanauli, Teresia Simanjuntak, dan Insani Nababan. Boleh dibikin 2 baris ya adik-adik. Untuk penyerahan yang pertama kami persilahkan kepada Amang Pandita Resort, Amang Pendeta Sabar Manulang STH SPD dipersilahkan. Sabil di pasat paditata damang dainang boydo diwakilhon alai moloro di son keluarga manang situan. Alana memang gudang do tutu akka ulau ni anakku sadarion adong do na try out adong do na di kampus. Boy do diwakilon Roma nasida bolona perwakilan. Oke, baik, terima kasih untuk adik-adik yang sudah maju ke depan, boleh silakan kembali ke tempat duduknya masing-masing. Baik, yang selanjutnya nanti untuk adik-adik yang namanya disebutkan boleh langsung bergeser mulai dari sebelah kiri ya, jadi nanti berurutan.
Yang selanjutnya Marsha Sagala, Rafael Sianturi, Rafael Hutasoid, Justin Hutauruk, Yohana Silitonga, Tiffany Simanjuntak, Delila Butar-Butar, Lamhot Butar-Butar, Firman Panjaitan, Yunita Silitonga, Yohana Sitanggang, Chelsea Sitorus, Marcelo Hutagaol, Zevanya Tampubolon, Rafael Gultom, Ruth Tampubolon, Johanna Tampubolon, Leonel Sidabutar. Baik, untuk penyerahan selanjutnya boleh disampaikan oleh Ketua Dewan Diakonia, Inang Sintua Novelina Boru Samosir, dipersilahkan. Baik, terima kasih kepada Inang Sintua kami. Adik-adik yang sudah maju ke depan boleh kembali ke tempat duduknya masing-masing. Silakan duduk deh. Baik, yang selanjutnya dari week 11, Kimora Limbong, Priscilia Sitorus, Claudia Sirait, Felicia Arwan. Dari week 12, Andrew Batubara, Januar Batubara, Ayub Panjaitan, Eme Purba. Dari week 14, Christian Munte, Christabel Munte, Adelia Hutagalung. Dari week 15, Kalista Tampubolon, Gisel Tampubolon, Anggita Sihombing. Dari week 17, Johansen Sibarani, Dian Purba. Dari week 19, Christian Lailani, Grace Togatorop, dan Adriana Napitupulu. Untuk penyerahan selanjutnya kami persilakan kepada Amang Sintua Jonggi Harianja, dipersilakan.
Baik, terima kasih kepada Amang Sintua kami. Adik-adik boleh kembali ke tempat duduknya masing-masing. Yang selanjutnya persiapan dari week 20, Hezekiel Sitompul, Krizelia Tobing, Odwin Sinaga, Sidney Rentauli, Simon Ritonga, Amosta Ritonga, Arnelita Manurung, First Gultom, Davian Simatupang, Agresia Sihaloho, Chandra Manurung, Nadine Banjarnahor, Arya Banjarnahor, Maria Butar-Butar, Alfredo Simanjuntak, Eleonora Manurung, Gloria Cinta Panjaitan, Rafael Purba, Wesley Ambarita, Helen Sianipar, dan Seizelnes Asiro Nababan. Untuk penyerahan selanjutnya dipersilahkan kepada Ketua Seksi Pendidikan Amang Sintua Juanda Naiborhu, dipersilahkan. Baik, terima kasih kepada Amang Sintua kami, terima kasih juga kepada adik-adik, boleh kembali ke tempat duduknya masing-masing. Yang selanjutnya persiapan untuk week 27 sampai week 30. Dari week 27, Vidya Galingging, Gracia Sagala, Elmaria Sagala, Mareta Sagala, Adriel Purba, dan Tahi Silitonga. Dari week 28, Jonathan Lumban Gaol, Bintang Aritonang, Christian Simanjuntak, Bintang Simatupang, Egidio Simanjuntak, dan Ellen Simanjuntak. Dari week 29, Elizabeth Purba, Atri Simamora. Dari week 30, Nikita Tambunan, Analisia Sipayung, Karmel Sipayung, Samuel Saruksuk, Exaudi Harianja, Michael Simanjuntak, dan Galven Siregar. Untuk penyerahan selanjutnya, dipersilahkan kepada Amang Sekretaris Seksi Pendidikan, Amang Sintua Elekson Pakpahan.
Baik, terima kasih kepada Amang Sintua kami. Adik-adik boleh kembali ke tempat duduknya masing-masing. Persiapan untuk week 31 sampai week 36. Maudiska Aritonang dari week 31, Edelwis Siburian, Putri Sinaga. Dari week 32, Christabel Pakpahan, Rahel Tampu Bolon, Ferry Purba, dan Laura Tampu Bolon. Dari week 33, Stefani Sinaga, Ferliando Silalahi, Lika Sitorus. Dari week 34, Sean Haloho, Bernadette Gultom, Teresia Tambunan. Selanjutnya dari week 35, Jonathan Siahaan, Felix Situmorang, Daniel Manalu, dan Will Stephen Silalahi. Dari week 36, Joshua Selitonga, Elisa Selitonga, dan Jessica Simanjuntak. Untuk penyerahan selanjutnya diserahkan oleh Amang Sintua Sitorus perwakilan dari Panitia Oikumene. Dipersilahkan Amang. Terima kasih kepada Amang, terima kasih kepada adik-adik, boleh kembali ke tempat duduknya masing-masing. Baik, yang selanjutnya persiapan dari week 37 dan week Jayanti. Hana Hutajulu, Serene Napitupulu, Kalista Nababan, Christian Nababan, Tesalonika Simanjuntak, Helena Hutabalian, Giovanni Haryanja, Hiesa Hasugian, Karisa Simorangkir, Riris Hutagalung, Patrick Haryanja, Valeri Pardede, Jordan Sinambela, Jekonia Tumanggor, Riris Hutanggalung, dan Selin Siregar. Penyerahan selanjutnya boleh diberikan oleh Inang Sintua Paniroy Seksi Pendidikan, Inang Sintua Hotmian Boru Situmorang. Bagi adik-adik atau orang tua kami yang mungkin adik-adiknya sudah terdaftar menjadi anggota jemaat yang menerima apresiasi namun namanya belum kami sebutkan, boleh maju ke depan. Mana tahu kami ada yang terlewat, Amang Inang.
Mau lihat kepada Inang Sintua kami. Terima kasih adik-adik, boleh kembali ke tempat duduknya masing-masing. Penyerahan apresiasi hari ini sudah selesai. Saya kembalikan kepada Amang Sintua Juanda Naiborhu. Jadi songoni mamang inang naboi tarpasaturi ya, mulutung pe di berek kamu di parwa kamu agak leleng. Memang nungahu surat tamia ka guarni anak kotai di joloni amplop nai. Ala memang mari bardo natapasat hobar tu kriteria. Ala itu tu dos doholong ni rohani huria tu akka salhut ya anak kota narosa darion natalup madapat si palas neroha. Atong mau lihat tema tutuh pasatami di sude haradion dot kerja samata secara khusus buat anak-anak kami semua yang mendapatkan apresiasi, demikian juga bantuan pendidikan, demikian juga buat anak-anak kami yang belum mendapatkan apresiasi di tahun ini. Kami sangat berharap dan mendoakan mudah-mudahan tahun depan semua yang hadir di sini, terutama kelas 1 sampai kelas 12, bisa menunjukkan prestasinya sehingga namamu akan dipanggil dan kamu boleh tampil di depan ini. Tuhan memberkati, terima kasih. Mari dimahita uhud pemilihan amplop 7 lo. Terima kasih.
katanya kumapeleakta. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Doh nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat tami masian na nilehomi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pelianon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doh di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehol-lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magoarmu. Sai Roma harajaomu. Sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songop panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata, jalamulak mahamu di bagasan dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu todim. Untuk anak-anak kami yang menerima apresiasi, yang namanya tadi dipanggil ke depan, demikian juga yang menerima bantuan, mohon supaya ke depan, maju ke depan semua. Anak-anak kami semua yang dipanggil tadi namanya supaya maju ke depan, supaya kita bisa foto bersama.